pē kiʻi meʻa naʻa ku tokitoki ki he fai hono fakatapua. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua, ko e tumutumu ʻo e langi mo e māmani. ʻOku ʻoatu ʻa e fakatapu kia Kingi Tūheitia, kuo tatau ke felofelo hono fitu mo hono fale. ʻOku ʻoatu e fakatapu ki he malaʻe ngahau ʻe ua ʻo Pukekohe. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Siuʻilikutapu Fotofili Kalaniuvalu mo e fale ʻo Haʻa Moheofo, houʻeiki matāpule ʻo Kauhalaʻu. Fakatapu atu foki kia Pātele Soane Mata mo Haʻa Taulaʻeiki. Tapu ki he taʻahine ʻoku tau fakatahatahaʻi mai ai kitautolu he pongipongi ko eni, kia Maria Lauʻaina ʻAnunisia Koka Mahe Vakaʻuta. Pehē ki he fahu, siʻi tauhi ʻo Pukekohe, pule ngāue, mo e kāingalotu ʻo Pukekohe. ʻOatu ʻa e fakatapu ki he fāmili ʻo e tafaʻaki, tafaʻaki Vakaʻuta mo e tafaʻaki Mahe. Mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou lōnuku he fale ko eni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili ʻo Teuaki Folau mo ʻEkivise Mahe Vakaʻuta, hono talitali loto fiefia mo houngaʻia kiate kimoutolu hono kotoa, hoʻomou meʻa mai ki he ouau misa fakafetaʻi. Ko ʻetau tuku fakafetaʻi ʻi he tau ʻofa mo māʻoniʻoni ʻo aʻusia ai ʻe Maria Lauʻaina ʻAnunisia Koka ʻene makamaile taʻu 21. Ko e pātele ʻoku ne fakahoko ʻa e misa fakafetaʻi ko eni, ko Pātele Soane Mata Lomu mei he Kautaha Malia. Mālō, mou meʻa hake ke tau kamata. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. ʻE ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ʻe ʻafio foki ʻiate koe. Kāinga ʻofeina ʻo e ʻOtua. ʻAho fakafiefia, ʻe pehē ko ia ko ʻetau fanongo he pongipongi ni, ko e tala mai ʻuhinga e ʻaho ni. Tau fiefia foki heʻetau lotolotonga, meʻa mai Siuʻilikutapu, mālō atu ki he maʻu faingamālie ke meʻa mai, ke fakalāngilangiʻi e kaunanga ko eni ʻo e ʻaho ko eni. Pehē kiate kimoutolu hono kotoa, mou meʻa mai ʻa e tamai mo e faʻē, ʻa e fānau, mālō, fiefia, momoi ki he ʻOtua e fakafetaʻi, fakamālō, fakapō, fai mai kiate kitautolu hono kotoa. Ko ʻetau ō ki ko e hūfekina e kaunanga ko eni, Lauʻaina. Ke ʻofa e ʻOtua ʻo ʻoange pē kiate ia ʻa e loto poto, moʻui lelei, loto talangofua. ʻO fai ʻa e ʻilo kiate ia ke ʻilo ki he ʻOtua. Ke lava ai ke ne lotu, mo fai e ngaahi fatongia ʻoku totonu ke fai ki he ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai ke ne ʻilo ki hono kaungā fononga he māmani, e tamai mo e faʻē. ʻOfa mo tau kiate kinaua, ʻe pehē pē ki he toenga ʻo e kāinga kotoa pē ʻoku mou komunio fakataha heni. Tau fai hono hūfekina, ʻo kimuʻa ia, tau hanga hake muʻa ki he ʻOtua Māfimafi, naʻa ʻoku ʻi ai e faʻahinga tonu mo e tau moʻui, mo e fai fatongia. Ke tau fai fatongia ki he ʻOtua, fai fatongia ki he kāinga. Kapau ko ia ha fehālaaki he meʻa ko ia, ko e fakamolemole mai loto fakamālō moʻoni ki he ʻOtua, fakamolemole mai ko e tautau, ke momoi hake feilaulau tautau. tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai, mau fakavīkiviki mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, ko e ʻOtua ʻofa. Ko e fakahāhā ʻo e ʻofa, ʻe fakakātaki mo e fakamolemole. Tokoni muʻa ʻa kimautolu ni fakatahataha mai he ʻaho ko eni. Ke mumui hake e feilaulau mo e hūfekina e kiʻi kaunanga ko eni. Malia Lauʻaina. Kakato hotau 21, koeʻuhi pē ko e taki fononga ʻa e ʻAfiona. Foaki ki he ongo mātuʻa ni, ʻa e fefine ko eni ke na tauhi, ke na teuteuʻi ia, ke ne moʻui, muimui ʻi he anga tākiekina ʻoku fai ʻe he ʻAfiona. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻe ui mai ʻa e ʻAfiona ke ne mavahe atu ai ki hoʻo ʻAfio, kuo ne mateuteu ki ai. Fakatauange ke tuʻu mai ʻemau kūfaki, ʻoku mau fai atu he ʻaho ko eni ki he kaunanga ni. Ke monūʻia hono hala, monūʻia ʻene moʻui, monūʻia mo e ngaahi kau fatongia te ne kau ki ai. Lehilehiʻi ai pē muʻa ʻEiki mo tataki ai pē ia ʻi heʻene kei tupu, ke tupu hake ʻo hoko ko e fefine ʻe ʻofa, ko e fefine ʻe matakāinga, ko e fefine faʻa kātaki mo faʻa fakamolemole ʻi he anga ʻene feohi mo hono kāinga. Fai tāpuekina ʻEiki mo e mātuʻa, fakahoko atu ʻenau fai fatongia lelei ki hona fāmili. Ke mau tāpuaki ki he Pilinisesi, mautolu kotoa ʻoku mau fakatahataha mai he ʻaho ni, ke kaungā fiefia, koeʻuhi ko e kaunanga ko eni kuo ke foaki ki he fāmili. Tali ange muʻa ʻemau kole ʻoku fai atu ʻEiki, he ʻoku hūfanga atu ʻemau kole kotoa pē ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Alaloa. ʻĀmeni. Ko e folofola ʻoku hā ʻia Sēnesi vahe 49. ʻA e fānau ʻa Sēkope, mou kātoa fanongo mai. ʻIo, fanongo ki ʻIsileli hoʻomou tamai. ʻE Siuta, ko koe ia ʻe fakamālō ki ai ho ngaahi tokoua, te ke puke ʻaki ho ngaahi fili, pea ʻe hū kiate koe ʻa e fānau ʻa hoʻo ʻeiki. Ko e laione mui ʻa Siuta. Tama, ʻoku ke ʻalu hake ki ʻAna. Ko hoʻo tuli manu kuo lava. Siʻene taulalo, siʻene tokoto ʻena. ʻO hangē ha laione motuʻa, ʻo hangē ha laione toutama, ko hai te ne faʻa ueʻi ia? Ko e sēpita mei Siuta ʻe ʻikai ʻave, mo e tokotoko mei ho vahevahe, kae ʻoua ke haʻu ʻa Sailoni. Pea ʻe fai kiate ia ʻe he ngaahi kakai ʻenau ngaahi tukulolo. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame Fetaleaki, Saame 71. Ko eni hoʻomou tali. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu naʻe tohi ʻe Mātiu. Lau eni mei hono ʻuluaki ʻo e vahe, pea ko e konga tohi eni kuo fili ʻe he Siasi ke lau ʻi he ʻaho ni. Ko e tohi hohoko ʻo Sēsū Kilisitō, ʻa ia ko e hako ʻo Tēvita, mo e hako ʻo ʻĒpalahame. Ko e hako ʻo ʻĒpalahame ʻa ʻAisake. Pea ko e hako ʻo ʻAisake ʻa Sēkope. Pea ko e hako ʻo Sēkope ʻa Siuta mo hono fototehina. Pea ko e hako ʻo Siuta ʻa Felesi mo Sala, ʻa ia ko ʻena faʻē ʻa Tema. Pea ko e hako ʻo Felesi ʻa ʻEsilome, pea ko e hako ʻo ʻEsilome ʻa ʻAlame. Pea ko e hako ʻo ʻAlame ʻa ʻAminatape. Pea ko e hako ʻo ʻAminatape ʻa Nāsoni. Pea ko e hako ʻo Nāsoni ʻa Salemone. Pea ko e hako ʻo Salemone ʻa Poasi, ʻa ia ko ʻene faʻē ʻa Lēhapi. Pea ko e hako ʻo Poasi ʻa ʻŌpeti, ʻa ia ko ʻene faʻē ʻa Lute. Pea ko e hako ʻo ʻŌpeti ʻa Sese, pea ko e hako ʻo Sese ʻa Tēvita ko e tuʻi. Ko e hako ʻo Tēvita ʻa Solomone, ʻa ia ko ʻene faʻē ʻa e fefine ko ia ko e mali ʻo ʻUlaia. Pea ko e hako ʻo Solomone ʻa Lehopoame, pea ko e hako Lehepoame ʻa ʻApaia, pea ko e hako ʻo ʻApaia ʻa ʻAsa, pea ko e hako ʻo ʻAsa ʻa Siosafate, pea ko e hako ʻo Siosafate ʻa Siolame. Pea ko e hako ʻo Siolame ʻa ʻUsaia, pea ko e hako ʻo ʻUsaia ʻa Siotame, pea ko e hako ʻo Siotame ʻa ʻAhasi, ko e hako ʻo ʻAhasi ʻa Hesekaia, pea ko e hako ʻo Hesekaia ʻa Manase. Pea ko e hako ʻo Manase ʻa ʻĀmone, pea ko e hako ʻo ʻĀmone ʻa Siosaia. Pea ko e hako ʻo Siosaia ʻa Sekonaia mo hono kāinga, ko e kuonga ia ʻo e fetukutuku ki Papilone. Pea hili e fetuku ki Papilone, pea ʻi ai ʻa e hako ʻo Sekonaia ko Saletili. Pea ko e hako ʻo Saletili ʻa Seluipepeli. Pea ko e hako ʻo Seluipepeli ʻa ʻApaiuta. Pea ko e hako ʻo ʻApaiuta ʻa ʻIlaiakimi. Ko e hako ʻo ʻIlaiakimi ʻa ʻĒsoa. Pea ko e hako ʻo ʻĒsoa ʻa Sētoki. Pea ko e hako ʻo Sētoki ʻa ʻAkemi. Pea ko e hako ʻo ʻAkemi ʻa ʻIlaiuti. Pea ko e hako ʻo ʻIlaiuti ʻa ʻEliesa. Pea ko e hako ʻo ʻEliesa ʻa Mātani. Ko e hako ʻo Mātani ʻa Sēkope. Pea ko e hako ʻo Sēkope ʻa Sosefo, ʻa ia ko e husepāniti ʻo Malia, ko e faʻē ʻa Sēsū, ʻa ia ʻoku ui ko Kilisitō. Ko ia ko e lau e toʻutangata meia ʻĒpalahame kia Tēvita, ko e toʻutangata ʻe 14. Meia Tēvita ki he fetukutuku ki Papilone, ko e toʻutangata ʻe 14. Pea mei he fetuku ki Papilone ʻo aʻu kia Kilisitō, ko e toʻutangata ʻe 14. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Siʻi kāinga ʻofeina ʻo e ʻOtua. Hangē ngali e konga tohi, hangē ngali faikehe ʻetau fanongo, fakalau mai ʻa e kakai ko eni, toʻutangata fiha, toʻutangata fiha, 14. ʻA e ʻuluaki konga, hoko mai ki ai mo e 14, hoko mai ki ai mo e 14. ʻA ia ko hono fakatotolo mai eni e fāmili, ʻo aʻu, tau pehē pē, ko e toʻu ko ia ko e toko 42, fakahohoko mai e ngaahi fāmili. Neongo kapau te tau hanga fakatotolo e ngaahi fāmili ʻoku tau ʻilo, mālō ka aʻu ki he tolu pe ko e fā. Ko eni ʻoku fakatotolo ia ki he 42. Pea ʻoku ʻi ai pē mahuʻinga ʻo e ʻuhinga ko ia tohi hohoko, hoko mai ai kia Sēsū. Koeʻuhi ko e meʻa mahuʻinga e fāmili. Ke te ʻilo hoto pīkinga ki he kakai naʻe tupu ai ʻete tupu mai ki he māmani, naʻe ʻi ai e kakai ʻi muʻa naʻa nau moʻui mai ʻi he kuonga mo e kuonga. Pea ko e, ʻikai ke ʻi ai ha ʻaonga ʻetau fanongo. Ko e pehē pē ʻoku ʻi ai e ʻaonga ia. Ko e kiʻi kaunanga ko ia ʻoku tau hanga fakamanatu hono taʻu 21 he ʻaho ni, ko e tupunga moʻui heni ʻoku ʻi ai hono pīkinga ʻi ai. Ka mou takitaha ʻilo pē hono fakatotolo ʻo e pīkinga ko ia ki he kiʻi kaunanga ko eni kia Lauʻaina. Ko e lisi ko eni naʻa ku lau atu, kakai tokolahi angalelei. Ko e toe kakai tokolahi naʻe ʻikai ke fuʻu angalelei. Ko e toe kakai tokolahi naʻe angakovi. Kae sio ki he anga e tuku mai ʻa e ʻEiki ʻOtua. Naʻe ʻikai ke haohaoa ʻaupito hono tupuʻanga. Naʻe ʻi ai pē he ko e moʻui ʻa e tangata mo e fefine. Tau ʻosi lave hono kotoa pē. Ko hono moʻoni ʻoku te fie moʻui ke fai e lelei. Ka lolotonga ko ia fie ke fai e lelei, ʻoku toe hū mai ngaahi meʻa ke ne tauheleʻi ʻa e lelei, ke te ʻafe ʻo fai e meʻa ʻoku ʻikai ke lelei. Tau pehē pē ʻa mai, sio, hā he meʻa ko e ui ʻa Tēvita, ko e, ʻa e hingoa ena ka ʻoange kia Sēsū. Son of David, hako ʻo Tēvita, ʻaloʻofa mai. Ko Tēvita, naʻe ʻikai ko ha tangata naʻe angatonu maʻu pē. Naʻe ʻi ai ʻene ngaahi anga taʻetaau. Naʻe ʻikai ko e fakamatala heni naʻe ʻi ai e fefine ko eni. Naʻa ku ui ko Patisepa. Naʻe mali ʻa Patisepa ia ʻia ʻUlaia. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita, naʻe iku ʻo ne hanga ia ʻo feinga ke tāmateʻi ʻa ʻUlaia, ko e ngaahi kai ʻataʻatā ke ne toe maʻu mai pea mo Patisepa. Ko e tau pehē ko e, ʻo fuʻu hia kovi, hia matea. Ka ko e lēsoni ʻoku tau ako mei ai, ʻa e meʻa ko ē. Hanga ʻe he ʻOtua ko ē ʻo fakatupu kitautolu. Kuo ne ʻosi ʻiloʻi pē ʻa e anga tupu mai hotau tauʻatāina. Ko e tokotaha ko ē ʻe tupu hake, pea ʻalu hono ʻalunga, ʻe ʻalunga lelei, ʻe tupu hake ʻo moʻui talangofua, ʻo moʻui ʻofa, ʻo moʻui faʻa kātaki, ʻo matakāinga, ʻo fai ngaahi meʻa lelei pē. Pea neongo ai pē hono ngaahi ʻulungaanga ʻe fehālaaki, kae ʻafioʻi pē ʻOtua, ko e tokotaha ko eni ʻe ʻalu lelei. ʻIkai ke hanga ʻe he ʻOtua, ko hono moʻoni, ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakapōpulaʻi ha taha ke ne fai ha faʻahinga meʻa. Kuo ne hanga ʻo ʻomai kiate koe mo au ʻa e moʻui tauʻatāina, ke fai ʻaki ʻete levaʻi ʻete moʻui. Ka ʻi he taimi tatau ko e loto tauʻatāina, kuo pau ke ako. ʻA ia ko e loto tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke tuku, faʻifaʻiteliha pē koe, ko e hā e meʻa ʻe fai, pea fakaʻamu ʻi he fakaʻosi ʻe poto. ʻIkai. Kuo pau pē ke ako, fai hono akonekina. Tala ki ai e meʻa ʻoku lelei, tala ki ai e meʻa ʻoku kovi. Pea ko e manatu pē ʻoku fai meʻa tatau ki he kaunanga ni. Tau ō mai he ʻaho ni. Kuo fekina ki he ʻEiki. Fai pē fatongia. Ke hūfaki, mo akonekinaʻi. Ke hoko atu ai pē ʻene moʻui ko ha fefine lelei, fai fatongia lelei. ʻOfa ki he ʻOtua, kae ʻofa ki he kāinga. Pea kamata pē ʻofa, ʻofa ki he fale, ʻofa, talangofua, ʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē, akoʻi e meʻa ko ia. Pea fakatauange pē ke ne tupu hake, fai e meʻa tatau ki haʻane fānau. ʻA ia ko e ʻuhinga mai ʻa e ʻOtua ke tau hanga ʻo paasi atu ʻa e lelei mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Ko ia ʻoku tau ō mai he ʻaho ni ke hūfekina e siʻi kaunanga ko eni ke monūʻia ʻene moʻui, fai fatongia, pea fakatauange pē kuo fakavaʻe lelei, ʻi he fakavaʻe ko ia ʻoku ʻuhinga mai ʻa e ʻOtua ke fakavaʻe ki ai. ʻE toe hoko ai pē ko ē ʻi he tupu heʻene moʻui ʻaki he fāmili, ko e fale, naʻe akonekina ai ke ne faʻa talangofua kiate kimoua, ke fakaʻapaʻapa kiate kimoua, ʻo fai e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tuku mo taau, ʻo e fefine naʻe tupu hake loto fale ʻoku lelei. Pea ko e tui te ne hanga ʻi ha ʻaho, ko e hā ha vokasio te ne hanga fili. Pea fili ke vokasio ko ia ke ne nofo tauhi fāmili, fakatauange pē ke ne maʻu e ngaahi ʻulungaanga ko ia, tuku pē meiate koe tamai mo faʻē. ʻA ia ko e sio leva ko e ʻaho pehē ni, tau fakafiefia ʻi he taʻu 21, ʻo e taʻu, ʻi he efiafi ni, ʻe ʻalu ki he kiʻi faiʻaho ʻe taha, fakafiefia e taʻu 50 ʻo e tangataʻeiki. He ko e faʻahinga meʻa pē ko ʻetau fiefia, he aʻusia ha faʻahinga makamaile. Ka ko e ʻuhinga e makamaile, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ki he moʻui, he life only. Ka ko e ʻuhinga mo e character, mo e faʻahinga fiefia ʻi he talangofua, fakaongo, fakaʻapaʻapa, ngāue lelei, manavaʻofa, faʻa kātaki, faʻa fakamolemole, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia, ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ke hā mai mei ha taha. Ko e ngaahi hoko leva e tokotaha ko ia, ko e tokotaha te ne hanga fakamafola e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Tau pehē pē, ko ia e kole fai mai he ʻEiki kiate koe he ʻaho ni. Lau ʻaina, ke ke hoko ko ha kaunanga, ke ʻiloʻi ʻa e ʻofa ʻa e tamai mo e faʻē, fakaafeʻi mai e kāinga ko eni ke ō mai ʻo kaungā fiefia fakataha mo koe. Pea fakatauange pē ke manatuʻi, ko e meʻa ʻoku tupu ai e fiefia, ke falala te ke hoko ko e fefine lelei koe. ʻAve ngaahi lelei ko ē, kuo nau hanga tanumaki ʻiate koe, hoko atu ia he anga moʻui. Fiefia ai ʻa kinautolu te ke nofo mo ia he ʻaho. ʻOsi ko ia, ki hoʻo fānau mo e fanga mokopuna, hoko atu e lelei ko ia. Hoko ai pē ʻetau ō holo he feituʻu kotoa pē ʻi māmani. Fakamafola ai pē ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku fakamanatu maʻu ai pē kiate kitautolu, ko e taimi ko eni ʻo e ʻAtevetu, ʻetau teuteu ko ē ki he Kilisimasi, ko e ʻuni ʻulungaanga ia ʻoku kole mai ke tau feinga ke tau maʻu. Fakatauange ki he Kilisimasi, ʻoku ʻikai ke tau tokanga pē he Kilisimasi, kumi ha meʻa ke tau maʻu, vala foʻou, folau ki fē. Ka ko e Kilisimasi ko e taimi tau hanga ʻo fakaleleiʻi hotau vā mo hotau ʻOtua, pea mo hotau vā mo hotau kāinga. ʻE ʻi ai e ngaahi meʻa tokatāmaki, ka feinga ke ʻai ke tokalelei, kae lava ke te maʻu e māfana mo e ʻuhinga ʻo e Kilisimasi. Tau fakakolōlia pē ki he ʻOtua, ʻene ʻofa mai kiate kitautolu, neongo pē ʻetau faʻa tō mo humu he taimi ʻe niʻihi, ka ʻoku ʻikai ke toʻo ai ʻene ʻofa. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻio, tauange hangē ko hono kolōlia ʻi muʻa, ko hono kolōlia he ʻaho ni, mo e ʻaho kotoa pē taʻengata. ʻĀmeni. Fakatauange ko ʻetau tauhi sipi te nau muimui ki he finangalo ʻo e ʻOtua mo fekumi ʻa e lelei ʻa kinautolu ʻoku nau tauhi ki ai, tautefito kiate kinautolu ʻoku masiva mo hala ʻi hangeia. ʻOku mau kole ni he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ke tau hangē ko ha koviliō ʻoku nau fakatokangaʻi lelei ʻo e tokotaha kotoa mo angaʻofa ki he tokotaha kotoa, pea ʻikai ke fakamāui pe fakahalaia kiate kinautolu ʻoku hē. ʻOku mau kole ni he tui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ko kinautolu kuo hē pea mo ongoʻi e faingataʻaʻia ʻo e liʻekina, hohaʻa mo teketekeʻi, te nau ala maʻu ʻa e tuʻamelie ʻi he manavaʻofa mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻEiki ē, tali mai ʻemau kole. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ko e kau mahaki, tokafale, mo kinautolu ʻoku nau mamahi, ʻe fakalotolahiʻi mo fakaivia ʻi heʻenau ʻilo ʻoku ʻofaʻi ʻe he ʻOtua. ʻOku mau tala ni. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ko kinautolu kuo pekia ʻe fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala, mo nau toka leva ʻi he melino ʻo hēvani ʻo taʻengata. ʻEiki, tali muʻa ʻemau kole. ʻEiki ē, tali mai muʻa. Fakaʻafungaʻi. Ko e ngaahi kole kuo mau fakalea atu ki ai, ki hoʻo ʻAfio, fakatali muʻa homau ngaahi fiemaʻu, ngaahi kole ko ia. Pea pehē pē ki he ngaahi kole ʻoku mau moʻui atu mei homau loto takitaha. ʻOmi muʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau tautapa atu ki ai, ʻEiki. Lava ke fai lelei homau fatongia. Ke mau ʻofa moʻoni ai kiate koe, ke mau nofo feʻofoʻofani, mo feʻofaʻaki ai pē foki. Hangē ko ia ko e akonekina kuo fai mai kiate kimautolu. Fai atu ʻemau kole he ʻaho ni, ʻufiʻi ʻaki ʻa e kaunanga ko ia, ʻuhinga ʻemau fakataha tamai. Fai atu ʻo hūfanga ai pē ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakalauloa. Kāinga, mou kole, koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEiki ko homau ʻOtua, mau kole ke ke angaʻofa Pea ʻofa ke hoko ʻemau tauhi ʻoku fai, ko e meʻa ia ke mau hōifua ai ki hoʻo ʻAfio. Tuku ai pē ha tāpuaki ki he kaunanga ʻoku mau ō mai he ʻaho ni ke mumui atu, ʻEiki, ʻi he kakato hono taʻu 21. Kaungā fononga ai pē ʻEiki ʻi hono fonongaʻanga, ke monūʻia pea ʻaluʻalu ʻi monū ʻene fononga ʻoku fai he māmani, ʻo fai atu ki langi na. ʻOku fai atu ʻemau kole ʻo hūfanga ai pē ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻAmeni. Ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻIo, ʻoku mātuʻaki totonu mo taau pea ʻaonga mo feʻunga foki mo kimautolu, ke mau hanga fai ai pē mei he feituʻu kotoa pē ʻo māmani ha fakafetaʻi kiate koe, ʻEiki māʻoniʻoni, Tamai Māfimafi mo Taʻengata, koeʻuhi pē ko Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻA ē naʻa ne fakakikiteʻi ʻi he kotoa e folofola ʻa e kau palōfita, naʻa ne mātuʻaki ʻofeina foki ʻene kau Malia, lolotonga ʻene tuitui ai. Pea ʻo hangē pē foki naʻe kikiteʻi mo toe fakahaaʻi ʻe Sione Papitaiso. ʻA ē pē foki kuo ne tuku mai ai ʻa e faingamālie ke mau aʻusia ai ʻa e nekeneka ʻo e misitelio ʻo hono ʻAloʻi, ke mau nofo ai pē ʻo leʻo mo faikole, ʻo tokateu ai pē ki heʻene toe hāʻele mai. Pea ko ia ai fakataha mo e kau ʻāngelo pea mo e kau sangatō fakapē, ʻoku mau hiva fakalāngilangi atu ki he ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, ko koe pē ko e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni kotoa pē. Ko ia ʻoku mau tautapa ai kiate koe, ʻi he ʻapi ʻo e lao, ʻo fakamāʻoniʻoni muʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni, ʻaki pē ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi kae hoko ia ko e sino pea mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻamautolu. ʻI he ʻamanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ke pekia, naʻe toʻo ai ʻe Sēsū ʻa e pane ʻo e fakafetaʻi, pea toki patipati leva ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou kai kātoa ai, he ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē, pea toki ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni ʻo hoku toto. Ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe ʻi ai kuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fai fakamolemoleʻi ai e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki, ʻoku mau fanongo tokoni ʻa hoʻo pekia, pea ʻoku mau fakapapauʻi ai foki mo hoʻo toe ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatua ai pē ʻa e pekia mo e toetuʻu hoʻo ʻAlo. Ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoʻi hake ni ki he ʻAfiona ʻa e mā ʻo e moʻui, pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau tutuʻu atu ke fai ho tauhi ʻi he lotolotonga ʻo ho ʻao ʻEiki. ʻOku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ni hono kotoa ʻa e uouangataha. Tuʻunga ai pē ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalisito, ʻa ē ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, hangai hifo muʻa ki ho siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu he funga māmani. Koeʻuhi ke tupulekina ai pē ki ho ʻofa ni ʻi hono kakai. Pehē ki homau Tuʻi Tapu, Palakiko, kae ʻumaʻā homau ʻEpikopō, Stephen pea mo Patrick, pehē pē ki he faʻahinga tapu hono kātoa, kae ʻumaʻā foki ho kakai ʻofeina. ʻAfio mai muʻa ʻEiki he ʻaho ni ki he kaunanga ko eni. Tuku ai ʻemau fakatahataha mai, pea mau fakafiefia ai, mo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, foaki moʻui kuo ke fai kiate ia. Ke monūʻia ʻene moʻui, ke moʻui lelei, ke monūʻia ʻene fononga fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻAfeitaulalo ange foki ʻEiki, kāinga kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he ʻaho ni. Siʻi kāinga kotoa pē ʻoku mau manatu ke hūfekina kinautolu he ʻaho ni. Fakatauange pē ke monūʻia pea monūʻia tonu ʻenau moʻui mo e fai fatongia kotoa pē. ʻAfeitaulalo ange muʻa ʻEiki siʻomau kāinga pekia kotoa pē kuo nau ʻosi mālōlō mo e ʻamanaki ki ha toetuʻu. Koeʻuhi ke lava ke nau mātā ʻa e hulungia ho fofonga ʻofa. ʻAfeitaulalo mai foki ʻEiki kiate kimautolu hono kotoa. Lava mai ʻo kau mai ke momoʻi hake feilaulau toputapu ni. Ke lava ke mau kaungā maʻu mo kimautolu e moʻui taʻengata ʻi ha ʻaho. Fakataha ai mo Malia, ko e faʻē tāupoʻou ʻa ho ʻAlo, Sangato Sōsefa ko hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia hono kotoa, Sangato Petelo Sanele pea mo e kau sangato fua pē ne nau fakahōifua e ʻAfiona ʻi lalo ni. ʻO mau kaungā fakavīkiviki ai pē koe pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ai pē ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito. Koeʻuhi ko Sēsū Kalisito, fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga pē kiate ia, ʻoku fai ʻaki ai kiate koe ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. pē ʻoku ʻikai ke fai ha. Pea ʻoku tau ʻalu eni he ʻuluaki mei Saione ki he feituʻu ʻoku fai ai e kātoanga mo e mavava. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau fiefia. Pasipasiʻi mai ai, tau pasipasi ai. Ko e makamaile ʻe 31, ko e fuʻu makamaile hai ko e meʻa pāne. ʻOku ʻikai pē ko e makamaile ko e taʻu, taʻu taha, taʻu ua. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui fakapapālangi ko e roller coaster of life. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e hompato, te tuʻu hake ki ʻolunga pē. Pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke hokohoko pehē atu ai pē ʻa Lauʻaina he tafaʻaki ko ia. Ko e pasipasi mai muʻa ko eni kuo fakatokangaʻi ko e fahū kuo ʻalu. Tā neʻineʻi, tā neʻineʻi kuo tau lava ʻo tauhi ʻa e ngaahi fale ʻo e tuʻi. Ko e tui au ia ko e ʻuhinga ʻetau tupu hake ʻi Tonga, tau malava ʻena ko ē, pea tau lava leva ʻo tali ʻa e ʻOtua ki hotau lotolotonga. ʻOku ʻoatu ʻa e fakaafe, tokotaha kotoa pē ʻi heni. ʻOku fakaafe atu kimoutolu, ko e tui pē naʻe ʻosi fai e fakaafe. Fakaafe atu kimoutolu ke mou aʻu ange ki he Super Bowl, Manukau Super Bowl, ʻa ia ko ena ʻi Teirilangi. Ko e ʻoho pē ʻi Teirilangi, ʻoku faʻa ui he taimi ni ko e Greyhound. Mou kātaki ʻo aʻu ange ki ai ʻo meʻa ange ki ai. ʻOku ou fakaafe tokotaha kotoa pē. Ke meʻa ange ki ai he. ʻOatu e fakamālō ki he tauhi, ʻoatu e fakamālō ki he pule ngāue, ʻoatu e fakamālō ki he faihiva, tau pasipasi ki ai. Ko e ʻenau lava pē ʻo tauhi ʻa e meʻa naʻa nau ako ai ʻi Lapaha ʻi ʻAso Feke. ʻA e māmālie mo e molumalu ʻa e faihiva. Mālō ʻaupito ia e ʻAfika. Pea ko e ʻaho ni, ko e manatuʻi pē, ko e fakamālō atu kia Pātele, ʻene maʻu faingamālie ke meʻa mai ʻo fai ʻa e lotu feilaulau, misa feilaulau fakafetaʻi ko ē he ʻaho ko ē. Tau toki fetaulaki ki Super Bowl. ʻO kamata ʻo ʻatā mai ʻi he 12 ki he 6 efiafi. Ko ia e fakamālō atu kia moutolu. Naʻe ʻi ai e kiʻi manupuna naʻe puna mai ʻo pehē mai, fakamanatuʻi e fāmili Lakalaka. Ko e fakamolemole atu fāmili Lakalaka, manatuʻi mou aʻu ange ki he kātoanga ko e hono ua. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, fakatahatahaʻi mai kitautolu he ʻaho ko eni. Tau ʻilo ko hono ʻuhinga, naʻa ko e kaunanga ko ē, mahuʻinga ki he fāmili, pea mahuʻinga kiate kitautolu ko e kaungā fononga he siasi. Fai atu e taimi, ko e anga ʻetau fepoupouaki, mo ʻetau fetakinima, ʻetau fehūfakaki, tau anga pē ʻetau iku hono kotoa, ʻi he feituʻu ko ē ʻoku teuteu mai ʻe he nima kitautolu. ʻI he taimi ko ē tautolu ke fakamanatu mai pē, ko e fononga ko ia ki hēvani, ko e meʻa fakatauʻatāina pē ia ʻa e tokotaha kotoa pē. Fakamaau ʻe he ʻOtua, ʻe fakamaau fakatokolahi kitautolu, ʻe fakamaau tau fakataha. Ka ko e meʻa pē ke fakamanatu atu. Ko e fakamaau ko ē ʻe fai ʻe he ʻOtua ke hili ko ia ʻetau fononga ʻi māmani. Tau ō ia ki he feituʻu ʻoku ʻikai pē toe ngata. Ko e fai atu ai pē, ʻo fai ai pē ʻo ʻalu. So, ko e hā leva e lēsoni ʻoku tau ako mei ai, tau manatu muʻa. Teuteu e meʻa, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ke ʻomi e ngaahi faingamālie kehekehe kiate kitautolu, ke tau ō ange ke tau nofo mo ia. Ka ʻikai ke te fakamālō. Pea ka ʻikai ke ʻalu ia ʻo nofo mo Sētane, faʻiteliha pē tokotaha ia. Ka ko e pango pē ko e nofo mo Sētane, ʻikai toe ʻalu ki hēvani. Ko Sētane pē ke taʻengata ʻoku ʻikai toe ngata. So, give it a think. Maybe we can, after thinking deeply about it, maybe we make up our mind, try and be with God. Because He has offered you and offered me an opportunity in life for us to be with Him. And He has given us so many opportunities that we come to Him. Sometimes we maybe tell God, Maybe not now, later on, God, please. But later on, ko te maheni ki te later on, ko later on, ko ui mai ʻEiki, okay, later on pē. So ko e teuteu leva ki he Kilisimasi, faʻahinga teuteu ia, ko e mai faingamālie, ka ia, ʻe tuku tangata mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e meʻa tuku foʻou mai eni, fuoloa eni, ʻa e meʻa mei māmani. But we are recalling it every Christmas. Ko e ngāue, ko e ngāue, ka kei mahuʻinga ia pē, koloa ko ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ko e fakamoʻui kitautolu. Fakamālō atu ko e fai, Sinai fakamālō, ʻoku te fakamālō atu fiefia, ʻi he anga ko ia mo kiʻi community tokosiʻi. Ka ʻoku mou fai ngā meʻa, ngā fuʻu community ngāue. Mou hiva, leʻo pē ia meʻa, vai a tokolahi. Pea mo e ngaahi fai fatongia kotoa pē, ʻoku mou. Ka ko e ʻuhinga ko eni ke mou māfana, mou hanga fakapale ʻe au. Ke toe fiha, ai, ka ko e sio ke māfana mou fai fatongia, ko e tui ko e, mou tāpuaki ʻa e ʻOtua. Fai mou fatongia, ko e fai ange mou lelei taha. ʻE fakamālō atu, pule ngāue, ʻi he fai hiva. Ko e kau hiva kotoa pē, ʻi he taʻahine ʻo e ʻaho. Meʻa atu ia moʻui, ʻe, natu ʻa pē, ʻoua lele fakapuepue ʻo e kuonga ni, ʻa e tuʻu pē ko e, ʻa e tau nai fale, ʻa e tamai ko fale ko e, ʻo talangofua, ʻo ʻofa, manavaʻofa, manakāinga. ʻOku mai ngaahi meʻa ka fakamolemole pē. Tā fai atu mai ngā anga taʻefeʻunga, fakamolemole, ē? Sio ki maʻu leva fiefia, ko e nonga ʻo e ʻOtua ʻo moʻui. Ko eni ia ʻa e ʻofa naʻe fai ʻe Sēsū Kalaisi maʻatautolu. Naʻe anga pehē. Naʻa ne hanga ʻe ia ʻo foaki ʻene moʻui ko ha feilaulau namu kakau mo manongi ki he ʻOtua, kae fakamoʻui ai kitautolu. Kātaki mei he ʻolunga. ʻEiki ko homau ʻOtua, mau kole ke fakafua muʻa ʻiate kimautolu ʻa e ouau toputapu ko eni kuo mau lave monū ai ʻi he sākalamēniti ni. Fakatauange hoko ʻemau kau ki he feilaulau ko ha meʻa ia ke tupu ai homau ʻofa moʻoni ki hoʻo ʻAfio, ko homau ʻofa moʻoni ai foki ki homau kāinga. ʻOku fai atu ʻemau kole, hūfanga ʻi he Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kimuʻa fakaʻosi ʻetau misa ke tau hanga ʻo tuku muʻa ʻa e tāpuaki, ʻa e loto ki he kaunanga ko eni. ʻI he ngāue. Te kole ke hiki hake pē homou nima. Muʻa kiate ia, tāpuaki fai kiate kitautolu, tānaki tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻE ʻOtua Māfimafi, haka ʻi langi ʻo tau, ʻemau moʻui ʻi he ʻaho ko eni, mau kau mai ki he ouau ko eni ʻo fai ʻa e fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, ʻo mumui atu ʻa e kaunanga ni, koeʻuhi pē ko e foaki moʻui kiate ia ʻo ne aʻusia ai e taʻu 21. Ko ia ʻOtua ʻe fiefia mo fakamālō fai atu he ʻaho ko eni. Mau kole ʻEiki ke hifo ai pē hoʻo tāpuaki fakaetamai, fakaeʻotua, ʻo nofoʻia e kaunanga, ʻi heʻene moʻui mo e lolotonga ʻene fai fononga ʻi māmani, ʻo fai atu ki ʻitāniti. ʻOtua, ʻoange maʻu pē kiate ia ho loto poto, ʻatamai matala, ke ne ʻilo e ngaahi meʻa ʻoku lelei, pea ke fai ki ai. Pea ʻilo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lelei, ʻoku kovi, ke hola mei ai, ke fakamamaʻo mei ai. Ko ia e kole ʻOtua ke hifo mai ho tāpuaki ʻo nofoʻia ia. Maʻu ai pē ʻatamai poto ko ia, ke levaʻi ʻaki, tataki ʻaki ʻene moʻui mo e fai fononga, fai taimi, fai atu ki ʻitāniti. Hifo mai ʻa e tāpuaki ʻo nofoʻia ia mo kaungā fononga maʻu mo ia, ʻi hono hala fononga, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua.